Madzulo abwino alero lachiwiri ndipo ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break ndi mzangayu Denile Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Boma lapempha anthu ogwira ntchito za madzi ndi ukhondo mdziko muno kuti athandize pa ntchito yokwaniritsa kuti anthu azipeza madzi komanso aukhondo mosavuta. Madotolo ochokera mdziko la China ali mdziko muno kupereka thandizo la chipatala kwa anthu mdziko muno. Ndipo ntchito yowerengera mavoti ili mkati m'madera omwe achita chisankho chapadera. Tiyambe nkhanizi ndi nkhani yathu yayikulu yomwe ikuti nduna yona zaulimi Mayi Rosa Mbilizi yapempha anthu ogwira ntchito za madzi ndi ukhondo kuti athandize boma pa ntchito yokwaniritsa kuti anthu mdziko muno akupeza madzi komanso ntchito za ukhondo mosavuta. Iwo anena izi pa msonkhano wa nthambi zosiyanasiyana za ntchito za madzi ndi ukhondo wa chaka chino. Mwayi mtumodzi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yona zaulimi, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi a Rosa Mbilizi ati boma layika chidwi chachikulu pa ntchito za madzi ndi ukhondo kutsatira kusayinira kwa pangano la ntchitozi kwa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika. Ndondomeko zimene takhazikitsa ndi zamphamvu ndithu andi a President Profesa Peter Mutharika anasayinira kuzipereka kwawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhuza nkhani za madzi ndi ukhondo. Kaunda ndi mawu zazanga kuti pamene tikuganizira zimenezi tichite focus kwambiri pa ma commitment amene a President apanga chifukwa ma commitment amenewa asintha zinthu mdziko mwathu. Mabungwe omwe amathandiza ntchito za madzi ndi ukhondo, nthumwi ya bungwe la UNICEF kuno ku Malawi, a Penop Kambo, ati mkumanowu ndi mwayi waukulu kuti adindo akambirane zofunika potukula ntchito za madzi ndi ukhondo. Pakadali pano wapampando wa bungwe la board la Westnet achandiwira chisi ati nkofunika kuchita machawi pa ntchito yothana ndi mavuto mwakulepheretsa ntchito za madzi komanso ukhondo. Madzi ndi ukhondo zitakhala zimodzi mwa zinthu zimene boma litayika pa center kwambiri pa focus. Fosangalala kwambiri kuti kufika panopo boma kudzera kwa President Arthur Peter Mutharika asayina chimene timanena kuti wash compact kapena tingane kuti ndi commitment imene a president akupereka kuti ineyo ngati president ndikunena kuti ndika patsogolo kwambiri ntchito za madzi ndi ukhondo. Ichichi ndi chinthu chonyaditsa kwambiri. Taonanso pakati panaperekanso presidential executive order yoyika patsogolo nkhani za ukhondo kwa ifeso. Chinthu chosangalatsa kumsonyeza kuti boma ali ndi chidwi, a president ndi chidwi chonati nkhani imene ayike patsogolo. Mutu wa mkumanowu chaka chino ndikuwunikanso ndalama zomwe zimayikidwa ku ntchito za madzi ndi ukhondo polimbikitsa kuti patsakhale osiyidwa pa ntchitozi. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yayamikira programu ya Building Education Foundations Through Innovation and Technology BFIT kamba kuthandiza kukweza chiwerengero cha ophunzira omwe akupita ku sukulu komanso kupititsa patsogolo maphunziro. Amsaka anena izi lachiwiri atayendera sukulu ya primary ya Mganthira ku Mzuzu. George Mkandawire ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa ulendowu, Amsaka ati maphunziro a njira zamakono athandiza kwambiri kukweza chiwerengero cha ophunzira, kudziwa kulemba komanso kusintha momwe ophunzira amachitira bwino msukulu za mdziko muno. Iwo apa apempha mabungwe ndi mayiko omwe amathandiza pa ntchitoyi kupitiriza kuthandiza programuyi kuti ifikire sukulu zochuluka za mdziko muno. Chayamba sono kuachita introduce anathu ku technology ndi matablet amenewa. Zaonekeratu pa zaka zimene takadukisa matablet amenewa kuti ana amaphunzira msanga amagwisa ndi matablet amenewa. Masamu kuwerenga kulemba. Ndiyeno tayamba ntchito imeneyi tayika masukulu ambirimbiri Malawi muno koma cholinga nchakuti pena paliponse mwana aliyense wa Sunday 1 kuzafika Sunday 4 akhale kuti agwisa ntchito matablet amenewa kuti aphunzire msanga kuwerenga ndi kulemba. So tikamapita mu Sunday 5 kupita kukhale kumaphunzira knowledge zina ndi zina usatiso zili mbana ndi mwana za kulemba ndi kuwerenga kapena kuphatikiza zimene zikhale kuwathana nazo kuyambira Sunday 1 kufika Sunday 4. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Mganthira Afebi Mwale ati kuyambira pomwe programu ya BFIT inayambitsidwa, sukuluyi yaona kusintha kwakukulu kwa ophunzira a mkalasi za standard 1 mpaka 4. Ana akutha kuwerenga, ana akutha
kudziwa mawedzi akuluakulu through tablet komanso ana sakumajomba ku sukulu akumabwera mochuluka kwambiri chifukwa chonena kuti akukhala ndi mtima onena kuti azaphunzire matablets. Mmodzi mwa ophunzira yemwe ali mu standard 4 Mthunzi Jungu wati programuyi yamuthandiza kupititsa patsogolo luso lake lowerenga komanso kudziwa masamu. Mathandiza kuti tizidziwa kuti tizipanga kuza masamu ndi kuwerenga. Programu ya BFIT ndi ya boma la Malawi ndipo imalandira thandizo kuchokera ku mabungwe ndi mayiko osiyanasiyana imafikira ophunzira pafupifupi 3.8 miliyoni mdziko muno. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Madotolo ochokera mdziko la China ali mdziko muno kupereka thandizo la chipatala kwa anthu mdziko muno. Polankhula ndi MBC pa chipatala cha Kabudula mboma la Lilongwe, yemwe akutsogolera madotolowa Liu Shanggu wati ntchito iyi ndi mbali imodzi yothandiza boma la Malawi kupereka thandizo kwa anthu okhala m'madera aku midzi. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamene amapereka thandizo la zaumoyo pa chipatala cha Kabudula boma la Lilongwe, modzi mwa madotolo ochokera ku China Liu Shanggu ati achita izi ngati njira yopititsa patsogolo ntchito zaumoyo wa Malawi makamaka omwe akukhala ku madera aku midzi. Iwo anonjezera kuti gulu lawo lakwanitsa kufikira odwala 33,000 chiyambireni ntchito zawo. Wachiwiri kwa oyang'anira chipatala cha Kabudula a Blessings Matope ati ayamikira madotolowa chifukwa athandiza ogwira ntchito pa chipatalachi kuphunzira maluso osiyanasiyana. Fokota kwambiri ngati chipatala kuti ubale wa China ndi Malawi tapindulapo makasontha dera la kunoko kuti ngati madokotala akuno tinapeza kuluso lina ndi luntha kwa madokotala amene wawo mene magwirira ntchito taphunzirapo ziwiri zitatu komanso tinali mwayogwira ndi akadolo osiyanasiyana amaluso osiyanasiyana mtsiku la lero pakuona mapatient athu. Pa nkhani la thandizo ndiona kuti ndife okondwa kwambiri moza kuti zipangizo za chipatala sizakwanirapo nthawi zonse zimakhala zopewera ndithu, so atithandizira kuti tithe kufikira madera amene sikatha kufikira thandizo limene atipasa. Gululi linaperekanso zipangizo zogwiritsa ntchito pa zaumoyo ku chipatalachi. Vincent Maseya, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lapempha anthu ogwira ntchito za madzi ndi ukhondo mdziko muno kuti athandize pa ntchito yokwaniritsa kuti anthu azipeza madzi komanso aukhondo mosavuta. Madotolo ochokera mdziko la China ali mdziko muno kupereka thandizo la chipatala kwa anthu mdziko muno. Ndipo ntchito yowerengera mavoti ili mkati m'madera omwe achita chisankho chapadera. One kid, one dream. 2 feet, one king. 3 chairs when they score. 4 flags at the door. 5 rings for the crown. 6 drums singing loud. 7 steps to the goal. 8 hearts, one soul. 9, 10 counting now. Raise your hands, show me how. 11 to the sky. We're learning with the World Cup. The fun. I'm out on the wing. Hakimi makes it sing. William saves the nets. Mahrez you won't forget. Wan-Bissaka in the lane. African stars again. 1, 2, 3, 4. Counting more. 5, 6, 7, 8. World Cup makes it great. 9, 10, 11, 12. Say it now for yourself. 1, 2, 3, 4. Counting more. Let's go.
2FM, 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 2FM. takulandiraniso ku gawo lotsiriza la nkhanizi ndipo popitirira ndi nkhanizi ntchito yowerengera mavoti ili mkati m'madera omwe achita chisankho chapadera lero. Chisankhochi chikuchitika m'madera aphungu a Lilongwe Bwaira, Machinga Mikoko ndi Balaka Mulunguzi komanso wodi ya Uliwa ku Karonga ndi Kanjuli boma la Machinga. Ndipo kuchokera ku wodi ya Kanjuli ku Machinga, mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa akufotokoza zambiri kwa olembankhani wathu Monson Maluwa. Ndiri kumachinga ku wodi ya Kanjuli yomwe ikupezeka dera la Machinga Central East Constituency koma kuchitika chisankho chapadera chomwe chaza kusatira imfa yomwe inachitika ya yemwe anali kansala wa dera lino. Ndiye kuyambira kumawaku ntchito yonse madera amene tinayenda inayamba mu nthawi yake monga mwa malamulo a chisankho pokwana nthawi ya 6 o'clock. Dindo anasimikizira komanso mwina tinaona toka kuti ntchito yoponya voti inali itayamba. Nde mkati mwa tsiku lonse itakhala kuyenda malo osiyanasiyana ndipo taona ntchito imene kuyendera malo ambiri amene tinayenda zinali zosimikizika kuti anthu ochulukirapo atuluka potengera ndi mmene mwina zakhala zokhalira mbuyomu muzisankho zotere kuti anthu ochepa okha omwe amatani amakhala akutuluka kutenga nawo gawo. Koma ngakhale adindo amene akuyendesa ntchito imeneyi komanso mukuona kwathu tinaona kuti kukhala ngati pali anthu ochuluka omwe atenga nawo gawo kuponya voti yawo mu chisankho chimenechi. Chinanso chomwe anthu akuyenera kudziwa ndiyoti kuno ku wodi ya Kanjuli kuli anthu pafupifupi 7 omwe akupikisana pa mpando umenewu kuti akayimirira anthu adera lino ku khonsolo imene ya boma la Machinga. Ndipo anthu amenewa 3 ndi azipani ndipo ena 4 ndi oyima paokha. 3 amenewa ena ndi achipani cha People's Party PP, ena ndi achipani cha DPP komanso amodzi ena ndi achipani cha UDF. Nde pakadali pano ntchito imene yafika kumapeto motsatira malamulo a MEC pamene nthawi imakwana 4 o'clock malo oponyera voti amene ali mdera lino omwe alipo 12 awatseka ndipo ntchito yowerengera mavoti yayamba. Pano anthu ayamba kusonkhana pa TDC ya Pansanama yomwe ikhale malo aku dera lino oti zonse akhale akuzonkhesera bwino lomwe pamenepo. Nde panopa ntchito yowerengera mavoti ili mkati kuno ku wodi ya Kanjuli lomwe ndi dera lomwe lipezeka ku Machinga Central East Constituency. Ndi mmenemo momwe zili. Zikomo kwambiri Geoffrey Chinawa chifukwa choti patsira ripoti limenelo. Pakadali pano tili ndi Owen Mavula yemwe ali ku Balaka Mulunguzi komwe kuli chisankho cha phungu kumeneko. Owen, waswera bwanji madzulo ano? Ayi kunonso ndithu komanthu taswera bwino ndithu. Tipasa chithunzithunzi kuti kuponya akamaka kuwerenga voti kuyenda bwanji padakali pano. Kamba kuti zipangizo zonse zinalipo kutsegula malo oponya voti anatsegula nthawi yabwino komanso chitetezo chinalipo ndipo izi ndi zimenenso ife tiziona pamene tikuyendera malo amenewo. Koma mwina kungofotokozapo kuti madera ena chiwerengero cha omwe aponya voti chochepa poyerekeza ndi chiwerengero cha anthu amene amaoneka kuti ali kukaundula. Tikhozopereka chitsanzo kuti yemwe akuyang'anira malo oponyera voti malo amene akuwatcha kuti Kankawo ilikomeka anthu 1978 komwe aponya voti pamalo amenewo. Ndiye chiwerengerocho monga mwamvera ndi chocheperako ndithu. Ndipo zotsatira zosasimikizika pamalowa
zikuoneka kuti Makhumula James chipani cha DPP akukula ndi 347 votes, ndipo pambuyo pawo pakubwera Mambala Irene amene ndoima paoka amene ali ndi mavoti 172. Pamenepa ndipa Kankao polling station amene anthu aponyapo voti, ndipo kuwerengera pamenepa amaliza. Malinga ndi kaundula wa bungwe la MEC dera la Balaka Mulunguzi lili ndi anthu okwana 35,211 omwe analembetsa mkaundula oponya voti. Ndiye pakadali pano tikudikirabe kuti ntchito yowerengera mavoti ithe malo onse oponya voti, kenako pakhale kuonkhetsera mavoti onse kuti tidziwe zotsatira zosatsimikizika. Pajatu bungwe la MEC ndi lomwe limalengeza zonse monga mamvulo. Chikulu chake chikhoza kutero. Muna Owen kunachitikanso muna nkhani ngati zokhuza muna ngati zipolowe kapena kusamvana apo ndi apo makamaka kuzipani zosiyanasiyana zimene zotenga nawo gawo ku chisankho chimenechi? Pakadali pano sitinandire ripoti linalilonse kapena kumva chiwawa china chilichonse pa chisankho chimenechi. Monse mmene tayendera chisankho chimenechi ntchito yoponya voti yayenda mabata ndi mtendere monga mchatida fotokozera kuti ayi chitetezo chinalipo, komanso anthu khangati ndithu akumamvetsera akamaphunzitsidwa kufunika kochita chisankho mwabata ndi mtendere, pakuti pakutha zonse kumakhala kuti ndi nkhani zachitukuko zimene amakhala kuti anthu amenewa akufuna kuti zipite patsogolo. Ndakuthokoza kwambiri Owen pokhala maso athu kumeneko ku Mulunguzi mboma la Balaka kumeneko kuchitika chisankho chofuna kusankha phungu. Ndikhulupirira kuti ukhalenso kubwera posachedwa pakuti fotokozera kuti kodi anthu akusopano kumeneko asankha ndani, koma amanena kuti mwa unofficially chifukwa chona kuti bungwe la MEC ndi limene limasimikiza zotsatira zonse za chisankho chimenechi. Ndipo kuchoka ku Balaka kumeneko ndi ku Mulunguzi pano mtolankhani wathu Charles Chindongo ali dera la Machinga Mikoko ndipo akufotokoza zambiri. Charles. Machinga Mikoko constituency ntchito yowerengera mavoti ili mkati malo amene bungwe la Malawi Electoral Commission linayika kuti anthu amene analembesa kuno akhale akusankha phungu watsopano wa derali kusatira imfa ya amene anali phungu wa dera limeneli amene anali wa chipani cha DPP Jafari Musa. Anthu amene amaloledwa kuponya voti pa tsiku la lero pamene tikufikira pano anali pafupifupi 30,000. Kunena zakabweredwe ka anthu kuzaponya voti, malo ambiri amene MBC inakwanisa kuyendera tinapeza kuti kabweredwe ka anthu kanali kabwino kwambiri. Zinthu zomwe zimene zinachitisa kuti anthu ena amene amayankhulapo pa zochitika zosiyanasiyana kuphatikiza awa tikunena za mabungwe ngati Nice Trust chakumawa kuti nayankhula nawo kufikiranso chakumasanaku anatilankhulanso kachiwiri, anatiuza kuti amaona kuti panali chidwi chachikulu kuchokera kwa anthu kuno, kuti mukuona kwawo amaona kuti anthu amakhala ndi chidwi chosankha atsogoleri awo andale chifukwa amadziwa bwino kuti ndofunikira pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Ntchito yowerengera mavoti ili mkati kusatira kusekedwa kwa malo osoponyera mavoti amene asekedwa nthawi ya 4 koloko pano pakuti mwina pafupifupi maola awiri ndi nthawi ina yonjezera pamene adindo akhala kuwerengera zosatira za mavoti amenewa. Anthu kuno amasankha phungu watsopano wa derali kusatira imfa ya amene anali phungu kuno Jafari Musa. Pafupifupi anthu asanu ndi atatu pa Chingerezi nkumati 8 ndi amene amapikisana kuno. Zipani zonse zikuluzikulu zinayimisa anthu awo kuno. Ameneyo ndi olembankhani wathu Charles Chindongo amene ali boma la Machinga. Momwe tafotokozera muja kuti atolankhani athu ali mbali zonse zomwe kuchitika chisankho chapadera chimenechi, ndipo pano ndili ndi Austin Fukula yemwe ali ku Lilongwe Bwaira. Austin, tipasa chithunzithunzi cha momwe zinthu zayendera kuyambira masana kufikira pakadali pano pamene kunena kuti kuwerenga mavoti amenewa kuli mkati. Zona nzanga kunena kuti chisankho cha dera la makamaka Bwaira limene ndi mumzinda wa Lilongwe, zinthu masanawa anthu anapitirira kuvota mwa mtendere, mwabata, komanso ndithu mwa dongosolo. Ndipo izi ndizo zimene akuluakulu ena amene akhala kuyendesa
malo osiyanasiyana oponyera voti anena kuti ndi zinthu zabwino kwambiri chifukwa kunalibe zipolowe, zonse zimayenda mwadongosolo lomwe. Ndiye akunena kuti pamaliziro pa zonse mene imakwana 4 koloko malo onse amene ife timafika timapeza kuti ndithu anthu akwangula amaliza ndipo akuyamba ndondomeko yoponya mavoti. Ndiye pamene ndikukamba pano ndiye kuti tikuyankhulira mu mzinda omwe wa Lilongwe, makamaka pa skulu ya Bwaira Secondary School imene ndithu pameneno ili Tare Center ya dera limeneli la Bwaira, kumene akuonkhesera zosiyanasiyana mavoti amene azichokera malo oponyera voti osiyanasiyana amene akhala akuponyedwa, ndipo ndizosatira zake ndiye kuti zikuyenika zonse zibwere malo ano. Zikatero ndiye kuti zichokenso pano akazionkhetsera bwino lomwe kumapita malo kumene akalengeze zosatira zomalizira zovomerezeka ku Mentale Center ku BICC. Zanga ndimene zayendera kumasanaku kuno ku Lilongwe. Fukula Austin, pamene pomwe mwina atango kuti pasa chithunzithunzi mene madera amene ena wayenderawo kuti kodi kufika madzulo ano mwina pali madera ena amene amalizitsa kuwerengesa mavoti amenewa kuti kapena mwina wapeza zotani kumeneko kumwansangasanga. Mwansangasanga malo kumene tinapita kuona kuti zatha ndiye kuti ndi malo a Town Hall mu mzinda omwewu wa Lilongwe, kumeneku zosatira zosasimikizika zikuonetsa kuti Mike Chinzukira amene wa DPP ndi amene akutsogola ndi mavoti 300, ndipo amene akuasatira ndi Precious Kabambe a MCP ndi mavoti 246. Mwachidule ndi mmenemo nzanga kunena kuti zosatira zimene ife tinakwanitsa kupeza zosasimikizika ndi zimenezozo nzanga. Kosa kwambiri Austin Fukula chifukwa choti pasira satani wa momwe kuponya voti komanso mene zinthu zikukhalira kumene kundi ku Lilongwe kubwaira. Ndiye tinenenso pano kuti olemba nkhani watunso wina Alex Mwangosi ali ndithu kumene kundi ku Karonga kumene ndi ku Uliwa Ward kumenenso kukuchitika zisankho zimene zisapadera kumeneku afuna asankhe kansala, ndipo ife tikhala tikupasirani satani wa zonse zomwe zikhale zikuchitikanso kumeneku ku Karonga komanso madera ena amene kukuchitika chisankho chimene pokhapokha mpaka na inuyo mvera athu amenenso mukutionera kuti mudziwe kuti kodi chisankho chimenechi chayenda bwanji. Kupitirani nkhani zathu madzulo ano, anthu asanu omwe ali pabanja ndi anthu omwe anali pabanja ndi anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege pa 10 June aonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza za ngozi. Anthu ati sakukhutira kwenikweni ndi ripoti la BFU lomwe ati akatswiri ake amalephera kuyankha mafunso. Yoyamba yomwe idaonekera ku komiti ndi Ephiness Kanyemba yemwe anali mkazi wa Dan Kanyemba. Ataonekera ku komiti, Ephiness Kanyemba adati adamva zakusowa kwa ndegeyi kudzera pa masamba a mchezo, ndipo atayimba foni m'mafokolo kumadzulo foni imangoyitana ndipo sidayankhidwe. Kanyemba wati analinso odabwa kuona kuti foni yomwe adalandira kuchokera ku likulu la polisi ku area 30 inali yowonongeka kwambiri moti simathanso kugwira ntchito. Martha Kapheni yemwe adali mkazi wa Lucas Kapheni wati akatswiri akafukufuku wa ndegeyi adalephera kuyankha mafunso oyenera pa nkhaniyi, ndipo amavuto ngwirinji komanso a Charity Chimaneni apempha thandizo la chuma maka kuti zithandizire anthu omwe amadalira omwe anamwalira pa ngoziyi. Kafukufuku pa nkhaniyi akuyembekezeka kupitirira pamene komiti ya nyumba ya malamuloyi ikumvanso umboni kuchokera kwa anthu ena. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Boma lapempha anthu ogwira ntchito za madzi ndi ukhondo mdziko muno kuti athandize pa ntchito yokwaniritsa kuti anthu azipeza madzi komanso aukhondo mosavuta. Madotolo ochokera mdziko la China ali mdziko muno kupereka thandizo la chipatala kwa anthu mdziko muno. Ndipo ntchito yowerengera mavoti ili mkati m'madera omwe achita chisankho chapadera.
Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break ndi mzangayu Linile Mponda. Usiku wabwino mwakoma nonse.